Меджлис провел в Киеве ифтар. На нем присутствовали дипломаты исламских государств, европейских стран, США, Канады и представители международных миссий. Инициаторы совместного ифтара – лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев и Меджлис. Детали в сюжете. Послы иностранных государств, дипломаты и представители ООН собрались в Киеве на традиционный в месяц Рамадан ифтар. Прием организовал Меджлис крымско-татарского народа. Хочу висловити всім нашим гостям щиру вдячність за люб'язне прийняття запрошення разом провести іфтар в дні священного Рамадана. У своїх молитвах до Всевишнього Аллаха саме в дні священного Рамадана ми звертаємося до нього найсокровеннішим – встановити мир та злагоду між людьми, надати кожній людині можливість дякувати йому, Всевишньому Аллаху, за його милості, перебуваючи на своїй рідній землі. Третій рік поспіль тисячі кримських мусульман зустрічають Рамадан за межами Криму без своїх близьких та рідних людей. Сегодня на ифтар в Киеве мы позвали представителей мусульман с различных стран, послов и дипломатов, которые поддерживали наш народ в сложные минуты. Мы расскажем им о положении и проблемах нашего народа. Мы планируем сегодня обойтись без политических дискуссий. Но о ситуации в оккупированном Крыму мы должны сказать. Однако за праздничным столом обойти политические вопросы так и не удалось. В даний момент санкції, які тривають, ми взагалі не збираємося міняти свої санкції в даний момент. Підтримка для діяльності кримсько-татарської тут в Україні і поза її межами, дальший тиск на Росію, нагадування про те, що загарбання чужої території в Європі 21 століття – це неприпустимо. Оце ті засоби. Чи це на коротку мету? Я думаю, що ні. На середню довшу – так. Желаю крымчанам вернуться в Украину мирным путем. В этом году по приглашению Меджлиса собрались около 30 послов из европейских и мусульманских стран. На ифтаре дипломаты и представители Меджлиса встречаются уже второй раз после аннексии Крыма. Наталка Калинка, София Абляева, Асан Иминов, Эдем Ситаров, Заман, АТР.